ni ɣöö ba nöŋ ni kɔn tëë mɛ gɔaa. I don't know kanɛ ni liŋ. Go̱o̱k ti te thi̱n ɛ wän yakɔ nyɔɔr rip ɛ go̱o̱k kɔ̱kiɛn ɛn te ti pa̱nyɛ ti jiɛc ti la lar anɛ ɣöö ɛ Ŋundɛŋ. Ŋot kä Nuäärä näk ɛ bal. Ŋot kä Nuäärä kɛ lia̱a̱n kɛ UNMISS. Ŋot kɛ mi li̱w kɛ buɔth. Ŋot kɛ mi nak kɛ ko̱rä South Sudan in kɔn in te thi̱n in te di. Ɛ thaap ɛlɔ̱ŋ mɛ yɛ wee guɛyɛ jɛ. Ɛn duëël Kuɔth Kritho cɛ tekɛ gua̱th diaal ti ŋuan ti ca tɛm raar ti te thi̱n ti ki̱r nɛy tɔ̱ nɛ thokdiɛn. Ɛn nɛy ti ki̱r kɛ ŋɔac kɛ ɣöö ba jɔthdiɛn liɛŋ ɛ Kuoth ɣöö mi wi̱i̱ wä ruac kä Kuoth cärɛ mɛ yɛ kɔn jiö ji̱n. Ɛn ɔ lat di kɛ mua̱th mua̱th ɔ wi̱i̱ rɛy duëël bi duëël ɔ gä. Palä kɛ bun nɛnɛ gua̱a̱r ɛmɔ te nhial ɔ cu du loth kɔ ruacdu bi ruac ba lät piny la te nhial kɛ mi ciaŋ wal mɛ. Luny loc piny kɛ duëël kɔ ciɛ mi la palä loc piny kɛ duëël nɛnɛ kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɛnɔ cia lar kɛ mua̱th mua̱th rɛy duëël ɔ. Liɛŋä jɛ nhial. Kä te nɛy ti pal kɛ ŋɔac ti ya̱ŋ ɛ jɛn ɛnɛ mi raan wee tɛt rɔɔdɛ bɛ pal kɛ pal mi di̱i̱t. Ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋot ɛ mi cɛ nɛ liŋ ɛn Kuoth. Canɛ tekɛ parapin ti ya̱r naŋ raar bä ti tekɛ nyinkiɛn la̱t kɛ kɛn ti kuɛn kɛ ɣöö nɛmɛ kɛ nɛmɛ bikɛ tuɔɔk. Nɛy ti te riɛk mi cia yɛ nɛn ci ti ŋuan ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ ciek kɛ tuɔɔk rɛydun bia yɛ ŋa̱c riɛkdan ŋot ɛ kɛ mi wëë nhial ɛ mäth cäŋ mɔ yi gua̱a̱th ɛ thia̱a̱k. Kɛ te ti ŋuan ti tuɔɔk. Ban tiw yɛ nɛn tɛ go̱o̱ri diɛn mi jiɛn ma ya ta̱th yi̱k nɛn te ti pa̱nyɛ ɣän bi la̱t ɛ lɛ nyɔk ɛ länä. Ɛ ɣöö bɛ muc ni kɛ bɛl ɛn walɛ kɛn ji̱ ban tiɛw kɛn ɛ ɣöö bi do̱n ni nhial liɛn ti bi pi̱t ti kɔn bikɛ do̱n kɛn ɛ ɣöö bɛ näk ni ɛ ɣɛɛ buɔth bi ɛ ŋa̱c ni ji̱ ban tiɛw. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ pal ɛ gɔaa kɔn ɛ diaal tin guɔ̱r nɛ Kritho. Kɛ ɣöö cɛ wee bi göök ti ŋuan bikɛ rɔ̱diɛn jiɛc. Ti ba na buth jɔ̱ɔ̱r kɛ ciötdä nɛy ruac kɛ ciöt Ji̱thä kɛ nɛy ti lɛl ɛ ben raar kɛ ciöt Ŋundɛɛŋ. Cikɛ lɛɛny ɛn täti rɛy dhɔaaran ɛn ni ɛn ilar kɛ ci bɛ rɔɔn ma banɛ te thi̱n. Bɛ cɛ la thaap ɛlɔ̱ŋ. Min ben ŋä kä yɛ kɛ run waŋ kä Nuäär mal mi gɔaa kä yom ɛ la̱a̱t. Tɛk gat mi go̱r kɛ ji̱ ciëndiɛn. Gat ɛmɔ nɛ̈nɛ nhial wanɛ mɔ ni mɔ go̱r kɛ jɛ ji̱ ciëndiɛn ɛmɔ nɛ̈nɛ nhial ɔ. Ji̱ ciëndiɛn gat ɛmɔ bathɛ ni kɛ cäŋ ëëdan ëë tɛɛr kɛnɛ ko̱r. Ëë liɛŋɛ jɛ ci na nyieny dhɔr nan in ca cɔl ɛ Madeni. Kä jɛn yɛ kuɛɛn tɛn ɛ ciek mi yual i̱ Nyathɔndɛ Gatluak. Ɛmɔ ni ciekɛ. Tekɛ ciëndiɛn yɔ jiɛn yɛ wä lät kä kalɛ. Mɔ ci wä lät kä kalɛ mɔ. Yɛ pen mëëdan ëë ci riɛk ben tɛ nɛy ri cɛy raar juɔc kɛ naath wee rɛy ka̱a̱k ni kɛn tha̱a̱ŋ ɔ yɛ yɔn ɛ gaat kɛ kä cɛ kɛ jiö yɛn. Wiaa kɛɛl kɛ gua̱a̱th ɛmɔ bi Nuäärä put thi̱n ɛ puɔ̱t ɛ kɛɛl kɛ kä kiɛ gua̱a̱th bi naath wä thi̱n ɔ. Gua̱a̱th ma takɔ thi̱n ɛ wanɛ mɛ cakɔ te riɛk ba gua̱a̱th lɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Biɛ lɛ wä lar ɛ Kuoth mëë jiɛckɛ. Cuɛ yuan tɛth diɛɛr raar kä cuɛ ɣɔw yoth thiec ca bak kɛ thiram lɛ ji̱ kä ram ɔ. Cɛ däman kɛnɛ man dhɔaarɛ gui̱ciɛn ku gäi ca bɛ ka̱m kɔn kɔn nɛy tin kɔn ruacnɛ kä pecnä mɛ cä kap nhialɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia ciɛɛr bä yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bɛ pecnä kɔn diaal bɛ kä cop kä Thudan kä Makɛm kiɛ rar wec diaal amäni yɛn nɛy tëë kɔn tëë ci wänɛ Libia mɛ tɛkɛ ram mi ci rom kɛ gat ɛmɔ. Derɛ gɔaa ɣän ɣöö derɛ kɔ cop. Kiɛ derɛ däman cop kiɛ derɛ man dhɔaarɛ derɛ jakä cuɔpä jɛ. Kɛ ɣöö biaŋä luäk kɛ go̱o̱rä kiɛ banɛ ci manä banɛ kɛ luäk kɛ go̱o̱rä kɛ Nuäär mal mi gɔaa. Ɛ wäk pecnä diaal in kɔn in la kap kɛ ric Nuäärä nhial bɛ gɔaa ni ɣöö banɛ gat ɛmɔ banɛ ci manä banɛ kɛ go̱o̱r. Däman ëë mun mä thiec jɛn wanɛ ɛ jɛn ram mɛ bathɛ jɛ yɛ dhɔr mɛ cɔal i̱ Larɛ. Ɛ wur Nathɛr. Kä nɛy ti cɔal i̱ Gaajaak. Kuɛ la dho̱l thiäänä tin ca cɔl i̱ Thiäŋ Cien Ta̱a̱r. Nɛy ɛ tɔ̱ ɣän te dhɔriɛn kueer gäŋ kiɛ te dhɔriɛn dhɔr nan in ca cɔl ɛ dirɛ. Ku la bäkɛ taba rägamkiɛn bäkɛ kɛ taba Gambɛl. Ɛ jɛn gatdan ɛmɔ ci bath ɔ min go̱o̱rkɛ min cɔal i̱ Kuëth Tap Col. Kuëth go̱o̱r jɛ cɔal yɛ Kuëth Col, Kuëth Cuɔl Kulaŋ, go̱o̱rkɛ jɛ däman Tap Cuɔl Kulaŋ. Ɛ kɛn biakɔ luäk kɛ go̱o̱rɛ, kä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ nyɔk ɛ thop kä pecnä kɔn ɛn ɣöö gat ɛmɔ bathɛ kä Madeni. Gua̱a̱th ëëdan ëë ca nɛ kɔn juɔc raar thi̱n ɛn täämɛ wa kuec kɛ gua̱a̱dɛ. Kärɛ nä mɛ jɔɔy kuëëth mi ji̱n ɛ thi̱n. A ji̱ ciëndan ɛ la rɔɔdu. Ca kɔn ka̱m rägäm man dhɔaaru kiɛ rägäm man gaanku kä gaatku kɛnɛ thi̱n malkɛ guäthin tekɛ nyuur ɛ thi̱n. Kä dämuɔɔr ɛ tap col ŋotdɛ mi tɛ cuŋä kɛɛl kɛ gaatkun täämɛ. Kua kɔl ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö mi ji̱n ɛ thi̱n bi rɔɔdu lar. Kä mi tɛk ram ŋäcɛ ciɛ mɔ cia yɛ nɛn nɔn te ti pa̱nyɛ mɔ te nyuur ɛ wanɛ mɔ. A jɛn kuëth col ɛnɔ. Kuëth cuɔl Kulaaŋ kä ram in go̱o̱r jɛ ɛ däman ɛ tap cuɔl Kulaaŋ. Man dhɔaarɛ cɔal kɛ jɛ Nyathande Gatluak. Jɛn a rɛy wec kɛɛl kɛ kɔk kamä Thudan ɛ wanɛ kiɛn Katum ɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Jɛn ɛ thi̱n ɛ täämɛ jɛn a ŋäk kɛ da̱r rɛy wec in wanɔ. Rä gämdɛ ɛ 109, kɛ 25, kɛ 64, kɛ 34, kɛ 96. Kanɛ gɔ̱a̱r nhial wanɛ mi̱ä. Jɛn ɛn jɛn kualɛ kuën yɛmɛ. Bia yɛ jiɛ jɔth dämɛ lat ɛn ɛ jɛ mɛn te ri panyɛ. Ɛ 109, kɛ 25, kɛ 64, kɛ 34, kɛ 96, 96. Rä gäm Nyathande man dhɔaar wut mi ca cɔl ɛ kuëth cuɔl Kulaaŋ. Kuëth cuɔl Kulaaŋ. Ɛ jɛn ram in guur kɔn täämɛ min bek kɛ ɣä raar kɛ yom la̱t ɛn walɛ kɛ Nuäär mal mi gɔaa. Yom la̱t thilɛ ti la guur ɛ bä lat ɛlɔ̱ŋ. Yäŋ dumä tɛt ti nɛɛn ɛ ŋua̱ŋ ɛ kɔn rɛy wec ɛn wanɔ. Ɛ la guur ni ɛn ɣöö bä lat ni ɛn nɛmɛ. Kɛ ɣöö tɛkɛ ti ŋuan ti la wa tɔ̱c bi ciaŋ mi jiääk bi lɔcdu lɛ wä jiääk bi ram mi ci lɛ nɛn ci ruacɛ jiäk kɛ Facebook bi ɛ lɛ wä kew. Kä bɛ lɛ te la̱t kɛ ji̱ kɛɛri ti bi kuɔ̱ɔ̱n ni ɣöö wa luk. Kä ca lar cuɔr na luk kɛ ɣöö ca yɛ bi luk. Ba yɛ luk kɛ luk in ŋuɔkɛ kä themɛ thɛm yɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn in ba thɛm nɛ yɛ. Ji̱n ɛŋu nɛn i̱ thuthur mi te waŋ dämuɔɔr kɛ i̱ jiath mi te waŋdu nɛn. Mi di̱t kulɛ nen kɛ ɣöö bi waŋ dämuɔɔr bi jiath ɛ kulɛ wä nɛn. Ɛ kɛn ɛ kɔc ka̱m ni ɛn thuthur waŋdu raar bi kulɛ nen kɛ thuthur waŋ dämuɔɔr. Ɛ turu kɛ ɣöö tin kɔn in ŋua̱ŋ kɛ kɔn kuanɛ rɔ lɛ com kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ a dɛlu. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ram mi wä nɛn cɛ gɔaa. Ŋot dɛ bä bɛ te ram nyɔw ji̱ kɛ nen bä mi jiö ji̱ nɔmɔ. Ɛ cɛ gɔaa kä ji̱ kɛ ɣöö bi rɔ a dɛlu bä. Bi na rɔ a dɛlu. Kä moc rɔɔdu a dɛlu kɛ ɣöö ti la̱t kɛ ji̱ ɛ nɛy ti nɛn kɛ ji̱ kɛn ruac kɛ naath ŋäcnɛ jɛ ɣöö jɛn a ma̱c ca nɛn ci duɔth jɔ̱ɔ̱r kä ji̱nä. Ɛnɔ nɛn ni nyin nath ɔ nɛn ŋɛ nyinku. Ji̱n ma wi̱i̱ na wä naŋ dɔɔr ŋa̱c ɛ ŋɔaa. Ŋäcnɛ jɛ ɣöö ŋäc kä ŋɔaa ni du ɛ nothing. Kä mi ruac naath ram mi lueek ji̱ nhɔkɔ ni ji̱. Mi ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ te pek kɛɛl ci tekä rɔaadu män rɔɔdu nɛy da̱ŋ rɛw. Tin kɔn in läti mi ken kɛ gɔw kä ca kä la̱t nɛy da̱ŋ dhieec kɛnɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl. Ŋäcnɛ jɛ ɛn ɣöö ci wëë kɛ mi bi wä jiääk kä täätdi. Kɛ ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl ba nɛy da̱ŋ bäkɛl kɔ̱kiɛn wä nyɔɔn nööŋ ɛ kɛn bi ka nɛy da̱ŋ wäl rɛw. Min luni ɣöö nɔmɔ biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci jiääk mi tekɛ nɛy ti cuɔp kɛ ji̱ lɛɛr ti nhɔakä tëëkdu kɛn kä jiök ɛ ji̱ nɔmɔ cu yɛ lät ti jiääkɛ. Ŋäcni jɛn ɣöö jiääkɛ bi rɔ moc a dɛlu. Kɛ ɣöö nɛ nɛɛni nyin nathɛ nyinku kɛnɛ nɛɛn kɛn. Kä pɛl leny guic lɛɛrɛ mi wi̱i̱ wä pɛl ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö guic rɔ ciɛ leny naath kɛ pɛl. Ɛn luni ɣöö pɛl ci Kuoth Nhial ɛ lar ɛ dɔ̱ɔ̱r. Pɛl ci Kuoth Nhial cɛ lar ɛ dɔ̱ɔ̱r. Ku bi pɛl bia wän wän kä ci ruac na bi la liŋ bɛ lɔcdu cu gä bi yo̱o̱ guic ni ɛn pɛlu cärɛ mä cɛ ɛn jiɛn in dee min dee tëk kɛ nɛy diaal. Kä min ci car bi nɛy diaal kuɔth thi̱n bi wee dee ram pek cärä dan diaal. Kä nɔmɔ ɛ Kuoth Nhial cɛ gɔaa. Moc yɛ interact kä naath mi wa jɛ wä nhɔk mɔ wä nɛy da̱ŋ dhieec wä kɛ wä te thi̱n wä nɛy da̱ŋ diɔ̱k wä te kɛɛl yɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k mat nɛy da̱ŋ dhieec min luni wä car nɛy da̱ŋ dhieec ɛ ti bɛ yɛ nöŋ tëk mi gɔaa. A jiɛn in la min la go̱o̱r kɛ nɔŋu rɛy tɛk kɛ nath bɛ cuɔ go̱o̱r ɛ ɣöö kɛ yom ɛ la̱a̱t bä jɔth däpaar bä go̱o̱r ɛ wur mi cɔal ɛ Kuëth Col mi go̱o̱r kɛ däman ɛ Tap Col. Rɛy dhɔaaran Kueer Gäŋ kiɛ kä Gambɛl kiɛ kä Ethiopia. Nɛ yɛ ti kukɛ la nɛ kɔn tin cieŋ ɛn kui̱ tin cɔal ɛ Gaajaak. Kukɛ la nɛy tin cɔal ɛ Thiääŋ Cien Ta̱a̱r ti tɛk ram ɛ ci bath ti. Mi luni ɣöö kui̱ mɔ ci jɔth rɛ bi wä nhial ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rä ni ɣöö ba Kuëth Col ba ciek ɛn ɛ Nyathande ba jakä yua̱r kɛ jɛ kä ji̱ ram mɔ ciɛ nɛn ɔ kɛ ji̱ ram mɔ ciɛ jiääk. Cop merɛ dual kɛ ɣöö ji̱ ciëndiɛn tekɛ thi̱n cieŋ ɛmɛ cieŋ mɔ tekɛ ɣöth rɔɔm mi di̱i̱t. Gat man ɛ thi̱n ji̱ ciëndiɛn diaal kɛn ɛ thi̱n. Kualɛ go̱r ɣöö ba gua̱a̱r ɛ ŋa̱c mɛ yäŋ dum mi ji̱ ram mɔ ciɛ ŋa̱c ɔ ciɛ ci yiëëdɛ jiɛɛn. Biɛ la̱r family kɛ ɣöö bi na bɛ nyuur kɛ ɣöö tɛkɛ ti la la̱rkɛ rɛy dhɔaaran ram mi te gaat la go̱o̱r kɛ jɛ mëëdan kɛ ciaŋ nuäärä ɛ ba kä da̱a̱k kɛnɛ gaatkɛ. Ram mi te gaat kɛ ciaŋ nuäärä la go̱o̱r kɛ jɛ ba kä da̱a̱k kɛnɛ gaatkɛ. Go̱o̱r kɛ jɛ bi na pal bä kɛ ɣöö dee bikɛ dee la̱r kɛ ɣöö ram mi te gɔl ciɛ ŋuɛr ma Azabi ɛ wur mi dee liɛrɛ kɛ mɔ cia yɛ nɛn ɔ ɛn täämɛ. Min luni ɣöö go̱o̱r kɔ jɛ ɛn ɣöö mi tɛk ram ci gua̱a̱thdɛ ŋa̱c. Kä yɛn nɛy diaal ti kɔn tëë tia̱a̱ raar tëë Yia̱a̱r Bar yi tha̱a̱ŋkun wä Makɛm, Am Thoŋgo̱o̱r tha̱a̱ŋkun kä Algaya, kɛnɛ yɛn nɛy tin kɔn in ci duɔth ti la jiääŋä ni ciaŋ kä Madani. Ɣöö banɛ nɛy ti, banɛ kɛ jakä cuɔpnɛ kɛ jiath lɔaac kɛnɛ tɛth lɔaac. Kɛ ɣöö mä ci yiëëdɛ jiɛɛn bi lɔcdan jiath. Kä mä cɛn ɛ tekä bi lɔcdan tɛth. Min luni ɣöö ti̱ti̱ go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö banɛ kɛ go̱o̱r, kä banɛ kɛ cuɔpnɛ family ɛmɛ lɛɛl. Kɔn nɛy diaal tin ta̱nɛ kɛ pi̱i̱nä. Ciɛ duunä ŋän kɛ rɔadä min go̱o̱rä ɣöö bia luäk kɛ ciërɛ ɣän ka̱n ɛ kulɛ ŋa̱c mi jiäk ca bakɛ thil ram mi nɛɛnɛ wanɛ mɛ teni. Duunä ɣöö go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö bɛ rom kɛ yɛ ɛn walɛ. Kɛ jɛn cäŋ kä jiath wi̱cdɛ bä kɛl ɛmɛ. Bɛ gɔaa ɣän ɣöö banɛ däk kä pecni tin kɔ̱kiɛn. Banɛ kuëth col, banɛ go̱r däman tap col, kɛnɛ ciek ɛn nya Sunday Gatluak. Mi dɔ̱diɛn in dee rem ni kɔn, kɛ kɔn nɛy diaal tin kɔn in guɔ̱ɔ̱r nɛ Yecu Kritho, gua̱n tëëkä mi do̱raar. Dee raa ɣöö kɔn banɛ pal agɔaa. Kɛ ɣöö täämɛ kɛn göök diaal ɛ ti, ci bɛ jiɛɛn ti, tha̱a̱ŋkiɛn jiɛc kɛ rɛy duëël Kuɔth. Kɛ nɛy di bi tha̱a̱ŋkiɛn jiäk kɛ ɣɛɛldɛ, bi tha̱a̱ŋkiɛn jiäk kɛ di̱kɛn, bi tha̱a̱ŋkiɛn jiäk kɛ buɔth ti di̱t ti guɛcä tha̱a̱ŋkiɛn bä te kanä kɛ thi̱thnä. Ti tha̱a̱ŋkiɛn ɛn te di pa̱nyɛ ci tɛt ti ci wä raar, ti tɛk ɛ göök ka̱a̱cnä ti ci wä pɛn pa̱nynikiɛn ti ruac ɛ la dɛɛnɛ wani. Bi rɔ cɔl ɛ ɣän dɛɛŋ. Guɛcä tɛ dɛɛŋ mɛ yiëk ɛ nyi̱th jiöör rɛy dhɔaaran. Tɛk ɛ dɛɛŋ Nyaŋgɛr, kɛ Ŋundɛŋ Buŋ, kɛ Ŋundɛŋ Wɛy, kɛ Ŋundɛŋ Ŋuään. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ bä tuɔɔk täämɛ. Kä ci nɛy göök diaal ti ca rɔ jiɛc kɛ ciöt Jesus. Ca rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn ɛn te di pa̱nyɛ rɛy kärɛ thuɔɔk. Cikɛ tekɛ Cun Ya̱wɛ, cikɛ tekɛ Baba Juan, cikɛ tekɛ mɛ ya cɔl ɛ Ŋuäŋ Ŋun, cikɛ tekɛ ŋu. Kä ɛn Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ bä jɛn a duel Kuɔth kä jɛn a göök kɔ̱kiɛn ti ca rɔ̱diɛn jiɛɛn kui̱ ɛmɛ. La ro̱ŋ kɛ thi̱n mëëdan kɛ göök diaal tëë kɔn. Ɛn täämɛ kɛn a yi cuɔp kä Bɛntiu ni tɛ däär amä la te lɔr mëëdan ŋɔ pemi la te göök kɛ la te kɛ wi̱c ca̱ŋ. Yɛ ta̱a̱ min te kɛ Gatdɛŋ. La lät ɛn pek mi yɛ ta̱a̱ min te kɛ wur mi ca cɔl ɛ gat ɛn pek i̱ bi wee bi rɛy lenä biɛ bɛ jiɛ. Te nɛ wur mi ca cɔl ɛ dhɔl Kuɔth ɛ jɛn i̱ la mat lek diaal ɛ ŋuan ɛmɔ. Bi jak gɛy jiöl ɣän ɛ ɣɛny ɛ ruac kulaŋ ɛ kär ɛ nyɔk pɛn ɛ wal thilɛ go̱o̱rä diɛn mi rɛ nyɔk pɛn. Nɛy ti ya cɔl ɛ duak guɛ̈ɛ̈ thil duɔ̱ɔ̱r nyuɔ̱ɔ̱ŋ bä thil kɛ go̱o̱rä ɣä nyin ŋiɛn ɛ muɔc muɔc ni ŋa̱thkɛ kɛn ɛ ŋuan ɛmi. Ti ŋäc kɛn la̱t kɛ ɣä län ɛmɔ la̱t kɛn ɛ kɛ kɛn ɔ. Ɛn däär ɛmɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ guɛcä ɛn kɛn do̱r da̱rɛ wä ri yɛ pay tɛ guuk da̱rɛ wä ta̱a̱ i̱ jiɛɛn ɛn däär ɛmɛ. Ɛ ɣöö banɛ tëk kɛn ɛ ɣöö banɛ li̱w. Bɛ tenä kɛɛl cärä kɛ min ɛn täämɛ di̱t ni lia̱a̱dan. Ɛ ɣöö ba nöŋ ni kɔn tëk kɛn ɛ ɣöö ba nyɔk ni lia̱a̱dan ŋä rep ɛn kanɛ ŋa̱c. Duundɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɔn ji̱ gɔaal kärɛ thok banɛ pal ɛ gɔaa. Kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛ ɣöö te ŋa̱thdan kɛ diw ta̱nɛ räwä kɛ ɣöö kɛ nɛy diaal in kɔn in ci tekɛ ŋɔaani täämɛ kɛ kɛ nɛy diaal in ca rɔ moc kɛn nyinkiɛn kuɔŋ kuɔŋ tɔ lät kɛ kɛ tɔ. Bi kɔn nɛy tin guɔ̱ɔ̱r ni Yecu ta̱nɛ däär rɛw mi canɛ ŋuɛ̈ɛ̈t thilɛ mi camnɛ. Banɛ cu guic kɛ nɛy tin gɔaa tëëkdiɛn yɛn ɛmɛ kɛ nɛy tɔ ci tekɛ kuth guäcnä ti te pua̱nynikiɛn dɔ banɛ kuɔn ɣöö wanɛ thi̱n. Bi raan jiɛ wëë raw bul go̱o̱k kɛ ɣän ŋuäk ɛ dɔ̱k ka yi räŋ ɣän ɛ bi dɔ̱r rɔw wɛl ɛ jɔwdɛ. Mi luni ɣöö ci ŋa̱thdan kiɛ luäk in dee luäk ni kɔn ɛ Kritho cɛ rɔ jak kɛ kui̱cɛ cɛ kɔn bi luäk luäk ɛ gɔaa. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö den ɛ pal ɛ bum kɛ ɣöö banɛ Kuothdan mëë cak nhial kɛnɛ piny banɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ lɔc kɛl kɛ ca̱r kɛl kɛ tëk kɛl kɛ ɣöö Kuoth jɛn kɛl. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ yiëë kɔn pal piny ɛ gɔaa kɛ banɛ na ŋi̱i̱c kɛ thok kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä online. Bɛ gɔaa ɛn ɣöö banɛ lac nɛ kɔn ti la̱t kɛ ruac Kuɔth banɛ kɛ rep. Ciɛ kɛ min ci go̱o̱k ka̱a̱cnä diaal ca ruacnä kiɛn ca kɛ rep ɛ kɛn ɛ tätdi. Ba nɛy ti ŋuan ba kä jakä kuakä mislead kɛ ɣöö ba kä tɔ̱tɔ̱ ba kä guɔ̱ɔ̱r. Mi luni ɣöö banɛ rɔ rep kä online banɛ lac ni banɛ kɛ nyɔk kɛ rep kɛ ɣöö banɛ ruac Kuɔth banɛ naŋ raar bɛ te nɛy ti ŋi̱i̱c kɛ kɔn kɛ ruac Kuɔth ti ci bia gat kɛɛl kɛ gat da̱ŋ rɛw kɛ gat da̱ŋ diɔ̱k. Yɛn di kɛnɛ ɣɛɛl dɛɛr kɛ yɛn kɛ thi̱thnä banɛ la̱t mi di̱i̱t banɛ nyɔk lätni kä online tiɛmɛ jɛ yɛ kɛ ɣöö cɛ nɛn täämɛ ci go̱o̱k ka̱a̱cnä ti ŋuan ci di̱t nɛ lac nɛ kiɛn. Kä bi gaat tin ti jäl gääri tin kueckɛ jɛ ɣöö Kuoth ɛŋu. Banɛ kɛ jakä Kuoth, banɛ kɛ jakä jiöönɛ kɛ Kuoth ɛ Yiëë mi bum ni jɛn kɛ ti da̱a̱r kɛ do̱raar rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛŋu cak ji̱ mɔ? Ɛ Kuoth caŋ ɛmɔ kä tin diaal tin te rɛy ɣɔaa kɛɛliw amäni nhial. Kɔn diɛn ɛ Kuoth luäŋ kɛ nen, al canɛ Kuoth dee luäŋ kɛ nen, kä jɛn puɔ̱nydɛ nɛn ɛ kɔn, kä ŋäcɛ tin diaal in länɛ. Min ni wä banɛ gaat ti kueckɛ jɛ kɛn banɛ kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö gaat diaal te ca dieth riapä Thil kɛ duël Kuɔth mi ta̱kɔ thi̱n yɛ kɛn run ti da̱ŋ ŋuan kiɛ run da̱ŋ ŋuan yak run kä Katum ti. Kɔn nɛy diaal ëë ta̱kɔ wanɛ mɛ bumɛ keny ɛn ɣöö bakɔ duël Kuɔth ɛ bakɔ jɛ. Mi luni ɣöö mi wëë wä te Kuoth mi ŋɛ̈ny kä wäk na diaal thi̱n. Ŋa̱m kɛ thuk kɛn. Bi gaat tin guɛc kɛ jɛ kɛn a tuth ba wee yimɛ gɔaa pa jɔɔc. Ɣöö bulä wɛɛk na thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ jɔth mi di̱i̱t ɔ go̱o̱rkɛ jɛ gaat. Känɔ ca go̱l räw na thi̱n ŋɛ ciaŋ bɛɛrɛ na bi gaat lɔc yɛn bikɛ wä thi̱n kɛ tɔ̱ŋ cakɛ bi luäŋ kɛ tëë. Kɛ ɣöö mi la dhɔaadä kä kɛn gök kɔn in kɔn in te thi̱n ba yɛ kuɔth ni naath yɛn nɛy diaal in kɔn mi te ram yi wäkä jɛ te riɛkdɛ mi go̱o̱rä. Bɛ wä nyɔɔn ni cɛ kɛ ɣɔɔ piny yɛ kɛ gat ɛmɛ te jɔ̱ɔ̱rɛ go̱o̱rkɛ mɛn te ri pa̱nyɛ. Mi tekɛ ram mi ci mi tekɛ go̱o̱m bumbum mi te rɛy dhɔaar in wanɛ mi na wä thi̱n ala ɣöö wayɛ ɛ wayɛ go̱o̱r. Tɔ̱ŋ derɛ kuɔth ni ɣän ɛn däman ɣöö gat ɛmɛ i̱ bath ɛ jɛ jɛn ɛ jɔ̱ɔ̱r yɛ li̱w kä ram mi näk jɛ däman ɛ tap col tap col tɛ wal. Kärɛ nɛn. Dee gaat kɛ dee te thi̱n täämɛ dee jiɛɛn ɛ kɛn dee kɛ jiɔɔn ni näk guurun ɛ guur lendun. Ɛ wä nyɔk ni ɛ go̱r ɛ wä nyɔk näk. Ci nɛy diaal ca rɛy ɣöö jakä ji̱ wal rɛy nuäärä ɛn te ri pa̱nyɛ mɛnä. Mi ci raan ya wäk kä kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö tɛkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔ ciëënda a bak kɔ wä go̱o̱r a ŋuɔ̱ɔ̱n ni yɛ rɛy dhɔaar ɛ wanɛ. Mi la dhɔaadä ni kä kɛn go̱o̱k tin kɔn in ci jiɛɛr rɛy dhɔaar an tämɛ dhɔaadä kä kɛn ɔ. Kä ŋot riɛkdan ŋot ni kɛ ben. Ca riɛk käp cuɔ̱ŋ ca mal nööŋ. Cɛ kɔn yo̱ moc ni lɔc mi puɔl puɔl mi laŋ lɔc lieth lɔc ji̱ näk kɔn. Mɛ canɛ mɛ muny muny canɛ ca nɛn cɛ tin jiäk ɛn ɛ go̱o̱kdɛ yɛ ɣä kui̱n kɔn ɛ thuɔ̱k. Raan yandɛ kɛl in dee ŋa̱c gaatkɛ bɛ wä pär jɛ nɛ nööŋ kɛ ɣöö ŋäc ɛ go̱o̱k tëë kɔn tëë la te thi̱n bumkɛ. Ciɛ kɛ rɛy bä tiɛɛw mɔ ta̱wɔ mi yualä manɛ wan. Mi te kä Kulaŋ kɛ diw mänä nyɛ ruac Kulaŋ cu buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn wanɛ mɔ rɛy cieŋ ɛn wanɛ mɔ wuɔkɔ bä te mi yualä dhɔl Kuɔth mi cu buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi te ko̱r mi di̱i̱t mi den leek dee rɔ̱diɛn näk kɛ rɔ̱diɛn. Wiɛ kä da̱a̱k rɛy ko̱r kun a lɛ wee bak na bi na wee yieth run wee jiɛ jäl i̱ corkɛ kuany kuany ɛn ɛ kän an i̱ yieth. Wee ri̱i̱ŋ nɛ kuën ri̱i̱ŋ i̱ ko̱o̱k ɛ ko̱r du biɛ bɛ jiɛ jäl i̱ cuɔɔr rɛy nath ɛ wanɛ. Ɛ gat nɛmɛ cɛ lam ɛ di̱i̱t. Mi bɛc cuɛ ko̱r mɔ cuɛ ri. Gat dɛ aŋɛny jɛ ni nɛn a wä duɔl lä kɛ ja̱a̱ŋ ni mi yɔl ama yan jur. Ta̱wä mi yɔl a gat tuur ɣɔ̱a̱l mi yik dhup a tin diaal in kɔn te rɛy dhɔaaran ɛ ɣä thuk a muɔc ciik in diaal mi go̱o̱r ɣöö bi la kuäär wä ni ji̱n ŋä jɛ bɛ yɛ wä muɔc ciɛ mi car yɛ ɣä ciik te rɛy go̱k kɛ ɣän ɛmɔ. La wa gui̱i̱th ni ji̱ ciɛ mi car wi̱i̱ duun guɔ̱ɔ̱r te du bɛ yi guɔ̱ɔ̱r wanɔ bi te ni yɛ män tew. Kɛn dhup a diaal ba tha̱a̱ŋ yɛn bɛ gɛr ɛmɛ yi gat tuur ɣɔ̱a̱l ci yiëëdɛ jiɛɛn ɛmɛ dan yaak la gɛr kɛ gat ben tiɛw thil a gua̱a̱m mi wäk a thi̱n go̱lä. Ram mi naŋ kɛ däp lɔɔc ɛ gueth dɔ̱diɛn ɛ nämɛ ram mi kɛ wä dhɔr gaat tuur ɣɔ̱a̱l. Ci gaat diaal tëë la ŋa̱ckɛ bum go̱o̱k ni tɔ̱ täämɛ rɛy dhɔaaran. Yɛ wi̱c yɛn yo̱o̱ riet ɛn wanɔ. Cɛ la thaap ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ. Ɛn di̱t diaal ɛn kɔn ɛn guɛc kɛ jɛ ɛn ji̱th ɛmɛ la ta̱n ɛ kɔɔr ɛ thilɛ mɛ no̱ŋ ɛ naath kɛ yɛ tëkda.